Hej, tikilluaritsi Miss Dalager vloggimut. Ullumi pisiakka eqqartussavakka, utoqqatserpunga piareersarneqarnanga immiussipallakkama naatsunnguussavunga nutseratta, vloggit malinnaalluaruit immaqa nalunavianngilaq, nutsertugut massakkut asaasaqattaaratta. Pinnersaqqallunga uanga asaaneq ajorama ima isikkoqaannarpunga taamaammat. Makeup Geekimit tikittooqqammerpunga. Puuminiarannguaq inequnartorujuk. Singorsaatit marluk pisiarinikuuakka. Ataaseq akeqarpoq 9,99 dollar. Taava øjenskyggit pingasut. En, to, tre, fire, sisamat. Pisiarivakka. Taava ammarterusullugit videolioqqittalerniassaama qanittumi aamma naammassingajaleratta nutserluta. Imatut isikkoqarput. Taava aallaqqaammut Top Knot. Ima isikkoqarpoq, taanna sukkulaajusaq, qasingajattoq lillartalaalik. Kusagilluinnakkakka qalipaatinik atornerpaasakka pisiarivara. Qalipaataa nuannarisorujussuara, assinguttuni arlalinnik peqarpunga. Imatut qalipaateqarpoq, uku attulaaginnarlugit qalipaataa ersarissorujussuusarput, taavalu akulerukkuminartorujussuullutik. Taakkua akeqarput 5,99. Ima Amerikamiut ooriutaanni. Singorsaat aajana. Ima isikkoqarpoq. Singorsaat una pilerigisimavara aappaluartuinnangajaavinik peqaraluarlunga, kisianni suli nuannarinerpaasanik pitsaanerpaamik nassaartutut misiginikuunnginnama, taamaammat taanna pisiarivara. Uku ataasiakkaartunik poolinnik pisisinnaavutit, taava kisianni uanga Z-palettiuteqarama imatut assigiinngitsunik poortortarakkit imatut isikkulinik pisiarisarpakka, magnetimik, qanormaa kajungertarpoq. Una Hanky Panky qalipaataa qillalaartortaqaaq, wow. Assa, attoqqatuppara, qalipaataa ersarissorujussuanngoreerpoq. Qalipaataa una nillertuuvoq, nillertuut qalipaatit nuannarinerpaasarpakka. Taava kisianni siunissami eqqarsarpunga aatsaat swatchernerani imaluunniit misilinnerani qalipaataat taama pitsaatigisut takulerlugit aatsaat iluamik tamaasa pisiarerusulerpakka. Kisianni imaanngilaq ilissi aamma tamaasa pisariaqarisi, ataaseq marlunnguilluunniit naammattarpoq. Kisianni uattut ikkuit pinnersaatinik silaqarneq ilimanarpoq tamaasa pilerigisinnaassagitit, uku pitsaanaarpakka. Taava aamma aajuna lilla qalipaataa, kisianni aappaluartortaqarpoq. Secret Admirer. Imatut isikkoqarpoq, wow. Aallaavissuaq nammineq isinut takuara, sunaaffa taama kusanartigaa. Taava qalipaataa lillaallunilu aappaluartorujussuuvoq, lillaqqissaajunngilaq, kisianni qaamasunik amilinik piukkunnarnerpaarpasippoq. Assa. Kusanartorujorujorujussuuvoq, lippisiara kingullermik immaqa eqqaamavara, taanna lilla aappaluaasat tassunga atussallugu piukkunnartorujorujussuuvoq, kusananaarpara. Eqqarsarlunga immaqa tunguusaavallaarpoq, atorsinnaanngilara, taava kisianni pinkimik akoqarluarama atoruminartorujorujussuarpasippoq uannut. Taartumik ameqaraanni immaqa tulluanngitsorujorujussuuvoq, ilimagaara tulluanngitsorujussuussasoq. Taava aamma aajuku neutralit qalipaatit uanga amigaatigiuaannarakkit. Amigaatigigunanngikkaluarpakka, kisianni aajuna Frappe. Ima øjenskyggiuvoq, taava isima peqittarfiani inississallugu, atorusuttorujussuuakka, sualummik nassaaruminaatsorujussuummat pitsaasunik MAC-it ajunngitsorujussuupput, taava kisianni nunatsinni pisiniarfeqannginnami nunatsinnullu nassiussineq ajorlutik. Taava uku nunatsinni nassiussisariarmata taamaammat misilerusuttorujussuuakka. Qalipaataat ersarissorujorujorujunngortarlugit. Taava highlighterikka pikkunaanngilaarakkit, misigisimagama qaavavallaarlunga taakkulu malunnanngippallaarlutik, Brulee-kkut, Crème Brûlée-kkut, Makeup Geekiminngaanneersut. Taava qaqoqqissaartumik pisivunga, una qillertortaqarpoq, imaanngitsoq glitterertalik, kisianni qillaraartuuvoq imaluunniit qanoq taasarpaat. Glitterertaqaraannguatsiarpoq, taava kisianni highlighterit atussallugu piukkunnarpasissorujussuuvoq isit aallartiffianni imaluunniit smokey eyesinik imaattoraanni, immaqa qallup ataani aamma atorsinnaalluni. Kusanarpara ilimagisanni eqqarsarlunga. Qaqortut aamma uanga atortorsuunnginnakkit. Taavalu pigmenti Vanilla atortagara MAC-iminngaanneersoq, kuultinik undertoneqarami, taava una qaqortooqqissaariarmat pilerigilerlugu pisiarivara. Taava aamma Latte, una Latte qalipaataa allaanerulaaraarpoq, nillernerulaarluni Frappeminngaanniit, Frappe aajuna. Taava Latte ima qalipaataa uuma nillernerujussuuvoq, smokey eyes nillertut tungujortut imaluunniit qernertut atoraangakkit una peqittarfiani inississallugu piukkunnartorujussuuvoq. Wow, taanna. Wow. Oh my God. Oh my God. Aajuna. Qalipaatilerujorujorujussuupput tamarmik. Uanga pikkugiuaannarpakka. Siullermik nammineerlunga peqittarfia suliarappiartarnikuunnginnakku massakkut, taannartaa kusanartillugu isikka angininngortarmata. Uanga eqqarsarpunga angininngortartut taama, angininngorpasittarmata taamaammat nuannarisorujorujussuanngoqqavakka tamakku neutralit, tassunga peqittarfiani atussallugu kusanartorujussuarmik inissittarmata taamaammat. Makeup Geekinik amerlalaartunik massakkut øjenskyggiuteqalerpunga ukulu singorsaatit atorlualaariarlugit ukulu qanoq innersut sumut atorlugit pitsaanersut misileralaariarlugit, imaassinnaavoq Makeup Geek øjenskyggiutaani siunnersuisai sorliit pitsaassanersut. Tassa taakkuugallarpullu. Ja, arfinillit. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguugisi, video tulliani takuss. Bye.